Āhea? Āhea te kēmu tīmata ai? Whakarongo! Titiro! Kī mai Māori, patapatai! Rauna tuatahi. Pātai tuatahi. Āhea te kēmu tīmata ai? Ā nāianei te kēmu tīmata ai. Āhea te kura tīmata ai? Ā te iwa karaka te kura tīmata ai. Āhea te kura mutu ai? Ā te toru karaka te kura mutu ai. Āhea koe haere atu ai ki te toa? Āpōpō au haere atu ai ki te toa. Āhea koe haere atu ai ki te māra? Ātahi rā au haere atu ai ki te māra. Āhea koe haere atu ai ki te awa? Ā tērā wiki au haere atu ai ki te awa. Āhea koe haere atu ai ki te moana? Ā tērā atu wiki au haere atu ai ki te moana. Āhea koe haere atu ai ki te marae? Ā tērā marama au haere atu ai ki te marae. Āhea koe haere atu ai ki te wānanga? Ā tērā tau au haere atu ai ki te wānanga. Āhea koe haere atu ai ki te mahi? Ā tōna wā pea ahau haere atu ai ki te mahi. Taputapu kē! Taputapu kē! Nō reira e te whānau, tuhia ēnei kōrero ki tā koutou pukapuka tuhi, kātahi anō koe ka āhei te kī mai Māori ao i te pō. Haumi e, hui e, tāiki e.